Ntawm no na, ntawm no kuv yuav los mus tham txog ntawm qhov kws tij laug Kub Lis Xuav. Tij laug Kub Lis Xuav no mas nws yog ib tug tuab neeg kws nws nqes tes tau hab nws ua tau. Nws yog ib tug tuab neeg kws muaj lub sab hlub, lub sab dlawb sab zoo los yog qaab cov tuab neeg txom nyem txom nyem. Lawv le kws kuv pum lub no mas tij laug Kub Lis Xuav no nws kuj yeej tau paab cov tuab neeg txom nyem ntau ntau zag dlhau lug lawm. Ces nws tau mus paab cov tuab neeg kws raug toj pob txhub los yog dlej nyab nyob rau yaav qaum teb Nyab Laj teb chaws, pem lub xeev Laus Kais no ces, los yog lub xeev Los Kiab na. Pem lub xeev Los Kiab no ces yog cov tuab neeg ntawd kws nyob ib sab ntawd tsis paub tias yog leej twg li nyob dleb los ze los le caag mas yawm nws txhob txwm xaus ib qhov ntawd has tas cov ntseeg dlaab ces ca dlaab paab tuab ywm xwb los yog ca dlaab paab xwb, ces tub noj tsis tag. Mas yog li ntawd, yawm nws txhob txwm xaus ntawd lug tawm tsaam tij laug Kub Lis Xuav xwb. Qhov tseeb tag mas yawm kuj yeej ua tsis tau li tij laug Kub Lis Xuav. Qhov tij laug Kub Lis Xuav yog ib tug tuab neeg nqes tes ua tau hab nws yog ib tug tuab neeg kws muaj lub sab dlawb sab zoo los yog muaj lub sab hlub hab paab tag tag. Nws ua yaam tsis khuv xim nyiaj txiag los yog tsis khuv xim sij hawm hab tsis khuv xim nws lub dag lub zug kws nws tau mus paab cov tuab neeg txom nyem txom nyem ntawd. Mas lawv le kuv pum xwb mas nws yog ib tug tuab neeg sab dlawb sab zoo heev tab sis mas vim le caag muaj ib tug yawm nws ho yuav xyov tias nws yog ib tug ntseeg Vaajtswv es tsis paub txhob txwm lug mus sau li ntawd los yog ib tug tuab neeg kws tsis paub qaab hau es txuag tag tag los yog le caag, los xyov tias yog nws yog ib tug kws tsis ntseeg Vaajtswv es txhob txwm lug tawm tsaam li ntawd rua kuas peb cov ntseeg lub koob lub npe puag moog los yog Vaajtswv lub koob lub npe puag. Mas tsis paub tias yog vim le caag tab sis mas txawm le kuv saav lawm los mas yawg, qhov thib ib yog mas yawg txawm yog tus tuab neeg kws txuag es tsis paub dlaab tsi, nws yog lam ntseeg lawm lub qhov ncauj los yog lam ntseeg xwb tsis paub dlaab tsi es txhaj le lug sau ntawv yuam kev li ntawd los yog sau ntawv li ntawd nws xaav tas yog lawm. Qhov thib ob yog lawm mas yawg yog tus tuab neeg kws tsis ntseeg Vaajtswv es txhob txwm lug tawm tsaam tij laug Kub Lis Xuav los yog txhob txwm lug tawm tsaam peb cov ntseeg Vaajtswv ua rua kuas Vaajtswv lub koob lub npe puag mas qhov no mas tej zag muaj tseeb li qhov no. Mas yuav tsum yog ib tug xwb, ob tug tuab neeg no mas yuav tsum yog ib tug xwb. Mas yawg txhob txwm lug tawm tsaam tij laug Kub Lis Xuav thaum lub sij hawm kws yawg paab cov tuab neeg txom nyem txom nyem na. Qhov no yog yuav yuam kev puag pua na. Yog qhov yog ib tug ntseeg no los yawg yeej tsis paub na, teev tas yawg yog ib tug ntseeg no los yawg yeej tsis paub, ho yog tas yawg yog ib tug tsis ntseeg no los yog yawg txhob txwm tawm tsaam xwb no na. Yog qhov no yog qhov kws yawg yuam kev ib puag heev pua los yog yawg txhob txwm ib puag heev pua li na. Ces peb tsis txhob ua li kws tej tug tuab neeg zoo li nuav, tej tug tuab neeg yog tej tug tuab neeg kws nws xaav phem hab nws cia li txhob txwm tawm tsaam lwm tug, mas qhov no yog nws ua tsis yog. Kev paab kev hlub muaj lub sab dlawb sab zoo paab no los qhov no yog ib qhov kws zoo tswv. Kes kam yog ib tug ntseeg Vaajtswv hab tsis ntseeg Vaajtswv hab cov tuab neeg txaug toj pob txhub los yog txaug dlej nyab los yog cov kev txom nyem ntawd, yuav yog ib cov ntseeg Vaajtswv hab tsis ntseeg Vaajtswv los xij peem li peb neeg nyob nplaj teb no peb muaj tsuj kev sib hlub sib paab. Qhov no yog leej twg ua tau li kws tij laug Kub Lis Xuav no qhov no kuj yog ib qhov kws zoo tshaj plaws tswv. Mas yawg txawm lug tawm tsaam ntawd mas qhov no tas yog ib puag heev pua na. Ok.